Chapter mar 11. Jojato wacho bong Moses, Foda kidho medo kelo mau achiel man kuom Fero kod kuom Egypt. Nyisano atieko, gola yeyo win wikadhi. Isano wuon magola yeyo win wikadhi. Adieri gola dhiro win woko win je. Luwe pama ithe paji. Bende yeikis nyacho dweke wok i jiand pere. Bende yeikis dhako dweke wok i jiand pere. Ruch silvana kod ruch goldana. Nyojato miyo pan bong ji iswat pajo Egypt. Nyonyach Moses ido chango bedo dhano malom swa ilo ma Egypt. Iswat pajo tich pa Fero kod iswat paji. Nyo Moses owacho, ama apaka jat wacho, ichegine dio wori ama akidho kadho woko iye i dier Egypt. Nyo jonyuap je mache ilo ma Egypt, jokidho tho, wok janyuap pa Fero mabedo kuom kumpere wuon tundo i janyuap pa nyich mache yu chen rig, kod jonyuap je pa ogwang'. Bende nitie yuako malom makidho bedo i jlo je ma Egypt, mafod ko bedo chango, kada ni nitie malabino ochale gi meno. To kuom nyithindo je ma Israel, ongoye guok malawuotho lewe mere kuom nyach kosa ogwang', ni unyal ng'eyo ni jat amoketho chik i dier jo-Egypt kod jo-Israel. Bende, jotich pere ni je, jokidho bino piny bong an, bende jokidho thuro piny bong an, sano jowacho. Kadho wen woko, kod ji je maluwo in. Nyesano atieko timo gino, ala kadho woko, nyogo kadho woko wok Fero, inge malo. Nyojato wacho bong Moses, Fero kila winjo bong wen. Nirore parano nyal uno ilo ma Egypt. Nyo Moses kod Aaron jotimo rore meje i wang' Fero. Bende jato timo matek chuny pa Fero. Ameno ni go okwaro ye nyithindo ma Israel jokadhi woko okilowo pere.